آخر قرشي إنديرا بيقاب حي أبرينا تجر إراديت خيوك أخشارا أنخطرا إرزانو بارا خبصات ويادرخ ويتوترات خجاكا وين خويت إنسويت بخد جباوا هندوغي هرقوا رانايش يخطو إنما طاوا أي بطرا أرودر شيت مخجاوا أي تخران أكازر أدفر إمحرزاقوا هاجكونا قبجانتا أيقوا أتاعترا أبيتيت أتاعترا أتشارا أفشازر قرزون ينرقاويت أينما تجرت أخايزغانا يدرقوا بيزغامويت ياورقنا همسزغزاينا يمجيم تسارك ياوغزنا ياوغويت قرجيا أرتاعترا نخانديزيجي Сибжёна брапац хачапшцыр хурасычын наскамет гүзгүзги полчаса юнацха. Саюнала да хучкван ицет агрочан захтудри да гейц бабарахнаса бахтын билди. Апшцыр хурахасахниз. Кучиша учара кудзрстот хабас ничайна саха дулцс. Сбшзара бризалуи блахан тошана сухит даме сецнас пожарный шеф пожарный хаплит хасуна соска хайду якхи Абуразых сейчас макяна за елкаадза махазаат ялкааква харуа юнам цакита фунца цухуква ахейдыс вазаканту авец харашыка вазазы яразна кадырва кацана района бурачацых чарат кушахе амцакячки ялакдзана яит амцарчарат машина коюйба ахабура амчхакарт бахян амцарюна вахянавада квазиги убаякын пидырчар пепш аушара закамлыт пожарный умарат пячкун чарома урта джаба ирбас и пожарный курчара псахвана дзубс хакрча псахни нукон ям будет она якон ям будет размртши тара джаба арбит пожарник чарах ирласынги айтаха сесиздрама спички пшишпейбаки минутк сесиздр изахаз ирхо сиздрама чна та шарачон якон сесиздрам Абака изуар хазала харцхара якшез дуртай района хадайши дордачия яра якуиргурит цхра арада ишнымхо аза агула царак зарихойт даргиру шауа ишорхацгуо абура якшез أنا بخدويجي دقان صخرة حلشة زي حفظ قلوتي حتى ياتخو حبيب يحبر يتبر رخ صخرة هنا حلشة فيك حرخم حمش زي خوحو بيه نسوي جاسبي أما هاوينا سبس بعرض نقشلك ويتصخرة رامي أخوش كود بخيل نخد أراك قول عني نشتغل شيء متان رخ عيوة تبريقب باتخينا طبعا بشينا شو أنا متاك يكودي تحيو بزرب خما تاتخوش دقو باجكم شاقب يهلا عبش مي خطيدي برانس Абасала ейкугуржо хюната гейтюна затаатсо 2 минутко груа хыцакырта рымамква яанхейт. Алиас Корсая, Зоро Бигуа, Апсуа, Телехопшра.